Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i ddangos sut i creu yr amgylchiad i mewn yn yr cefngrediaeth Windows. Dwi'n defnyddio ar y foment Windows 10 yn y fideo hwn i creu yr amgylchiad ar gyfer y datblygiad ar gyfer y raglenni i mewn yn iaith raglenni Python. Felly, dwi'n mynd i dechrau gyda'r y creiad o'r is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux. Felly, dwi'n yn dechrau o ddiwedd y dechreuad eithafol. Dwi'n mynd i creu yr amgylchiad sef yr holl is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux yn hollol newydd sbon. Ac wedyn ar ôl hynny, dwi'n mynd i sefydlu yr meddalwedd ar gyfer y raglenni i mewn yn y iaith Python. Yn gyntaf, dwi'n mynd i wirio ai ydy y iaith Python wedi ei sefydlwyd yn amwell ar yr cefndrefn wathadaeth Ubuntu. Dwi'n credu pan rydyn yn sefydlu yr is-cefndrefn Windows ar gyfer Linux, mae'r hynny yn amwellu i'r dosbarthiad o Linux sydd yn galw Ubuntu. Ac yn aml, pan ydyn nhw'n gwneud hynny, mae'r Python wedi ei sefydlwyd yn amwell hefyd, oherwydd mae'n iaith mor pwysig i mewn yn yr amgylchiad o'r Linux. Ond, yn arferol, nid ydy'r pip sef yr sefydlwr ar gyfer yr Python wedi ei sefydlu. Felly, dwi'n meddwl mae angen i ni i sefydlu hynny hefyd, ac wedyn ar ôl hynny pethau eraill fel enghraifft Pi installer. Ond hefyd, dwi'n mynd i ddangos sut i creu yr amgylchiad ar gyfer y datblygiad trwy'r adolygydd gyda'r enw Vim. Ac hefyd, sut i osodi i fyny yr amgylchiad ar gyfer yr adolygiad o'r cortadiad i mewn yn yr adolygydd Vim, ac hefyd sut i sefydlu yr taclennau ac hefyd y offrennau sydd yn gallu cynorthwyo gyda'r datblygiad i mewn yn y amgylchiad o Vim ar gyfer y iaith raglenni Python. Felly, yn gyntaf, mae angen i ni i greu yr is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni i dechrau yr cregyn pŵr neu yr PowerShell, ac fel ydych chi'n gweld ar y gwelod ar yr bar gorchwil neu taskbar fan yma, mae gyda ni yr eicon ar gyfer y PowerShell. Mae angen i ni i redeg hwn fel yr adwenydd cefndrefn, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy clicio ar yr eicon fel hyn, ac wedyn i dewis y dewisiad i rhedeg fel yr adwenydd. Yr un fan yma, ac wedyn i clicio arno fe, a dyna ni. Dyma'r cregyn pŵr, neu y PowerShell, ac felly i greu yr is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux yn newydd sbon, mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn WSL, wedyn namin install, WSL namin install, neu mynd sefydlu, ac wedyn pwyso ar dodiad fel hwn. Ac wedyn i aros, mae'n angen i crybwch, mae angen y cyfradiau i fod cysylltwyd gyda'r rhongryd. Achos dwi'n meddwl, pan oedd yn gwneud hyn o'r blaen, heb y cysylltiad i'r rhongryd, roedd neges gos yn dweud roedd yr cregyn pŵr i cysylltu gyda rhyw cyfeiriad ar rhongryd, ac oherwydd nad oedd yr cregyn pŵr yn gallu gwneud hynny, ni allai yr sefydliad neu'r creiad o'r is-gefndrefn barhau. Ond na, mae angen i ni i rhoi yr enw o'r defnyddiwr ar gyfer y cefndrefn newydd. Felly dwi'n mynd i roi fy enw i fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Ac wedyn i fewnbynnu yr cyrffynar, ac wedyn i darllenhau.
Ac na mae'n angen i aros ar gyfer yr cyfrwaith i'w cyflawni. A dyna ni. Nawr, gyda'r is-gyfrifiadur Windows ar gyfer Linux wedi ei chreuwyd, yn gallu ymadael yr cregyn pŵer trwy'r mewnbynnu y gorffen i ymadael fel hwn, ac hefyd unwaith eto fel hwn. Dyna ni. Ac wedyn, os ydyn ni eisiau i dechrau terfynell ar gyfer yr is-gyfrifiadur Windows ar gyfer Linux newydd sbon, felly ydyn angen i mynd i'r bar archwiliad ar gyfer Windows ac wedyn i mewnbynnu yr llythrennau WSL neu yn Saesneg WSL ac wedyn i clicio ar yr icon ac mae hwn yn dechrau y terfynell ar gyfer yr is-gefn-drefn fel hwn ac ar yr bar gorchwil neu'r taskbar mae gyda ni yr icon newydd sbon fel yma. Felly ydyn nhw'n gallu clicio arno fe ac wedyn i dewis i'w pinio i'r bar gorchwil fel hwn. A dyna ni. Felly y tro nesaf ydyn ni eisiau i dechrau y terfynell ar gyfer yr is-gefn-drefn. Ydyn nhw'n gallu dim ond clicio ar yr icon fan yma. Wedyn, i mewn yn yr is-gefn-drefn Windows ar gyfer Linux, y cam nesaf yw i wirio pa'r fersiwn neu trafodaeth o'r Vim ac hefyd o'r Python y mae nhw'n yn bodoli yn eisoes i mewn yn y is-gefn-drefn. Felly ar gyfer hyn, os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn Vim ac wedyn namin fersiwn. Ac wedyn dwi'n meddwl y cam nesaf yw i wirio pa fath neu pa'r fersiwn o'r Vim ydyn yn ei defnyddio i mewn yn y is-gefn-drefn yma ac hefyd ydy yr Python 3 wedi ei sefydlwyd. Felly os ydyn yn rhedeg y gorchymyn Vim ac wedyn namin fersiwn neu trafodaeth ac wedyn pwyso ar dodiad. Felly fan yma os ydyn nawr yn torchi i lawr ydyn yn defnyddio yr fersiwn neu trafodaeth 8.2 ac wedyn os ydyn yn edrych ar gyfer y Python 3 fan yma. Fan yma mae gyda ni yr arwydd ychwaneg ar y tu chwith i'r Python 3. Mae'r hwn yn arddecau. Mae'r hwn yn ableddwyd neu galliagwyd i gweithio gyda'r pecinau llyfrgelloedd ar gyfer Python 3. Felly mae'r hwn yn gyfleus iawn ac yn cynnwyll iawn os ydyn eisiau i defnyddio enghraifft yr offerynnau ac hefyd y taclynau i mewn yn y Vim sydd yn berthnasol i'r Python 3. Ac wedyn ynglyn â'r Python 3 os ydyn yn rhedeg yr gorchymyn Python ac wedyn 3 ac wedyn namin fersiwn neu trafodaeth. Felly mae'r hwn yr fersiwn 3.10.12 ydy y Python neu Python 2 wedi ei sefydlu. Felly, ymddengys nad ydy. Beth am pip yr pecyn sefydlwr ar gyfer Python. Felly, os ydyn nawr yn rhedeg y gorchymyn a Python 3 namin M ac wedyn enw o'r moddolyn, sef pip ac wedyn namin fersiwn y trafodaeth. Felly, nid ydy'r pip wedi ei sefydlu. Nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn, sudo rpt cache neu gyddfan ac wedyn policy neu adreinadaeth ac wedyn yr enw'r o'r pecyn, sef Python 3. Felly ar y cadwfar ar gyfer Ubuntu mae'r fersiwn trafodaeth 3.10.6 wedi ei sefydlwyd i mewn yn y is-gefn-drefn Windows ac fel Linux fan yma, ond os ydyn yn rhedeg un gorchymyn ar gyfer Python 3 cysylltnod pip fan yma. Felly mae hwn yn arddau nid ydy'r pip ar gael oddi wrth y cadwfar ar gyfer Ubuntu. Felly mae'r hyn yn edrych yn weddol arferol neu diethyr i mi, felly dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i rhedeg y gorchymyn i'w
diweddaru yr RPT ar yr is-gefn-drefn lleol oherwydd mae'n debyg i mi mae'r manylion union yn yr cofrestrau ar yr is-gefn-drefn yn ychydig hen neu an-ddiweddaryd. Felly, ac ar hyn, os yr yna yn rhedeg y gorchymyn sudo, ac wedyn RPT, ac wedyn update, neu diweddaru, neu adnewyddu, ac wedyn pwyso ar dodiad. Ac wedyn ar ôl hynny, os yr yn alredig y gorchymyn fel o'r blaen, sef sudo rpt cysylltnod cache neu cyddfan, ac wedyn policy neu adroddiadaeth, ac wedyn yr enw'r o pecyn, Python 3 cysylltnod pip, ac wedyn pwyso ar dodiad. Dyna ni. Nawr mae'r pecyn hwn ar gael oddi wrth y cadw ffordd ar gyfer Ubuntu, felly nawr mae angen i ni i'w meddyllu trwy'r redig yr gorchymyn, sudo rpt, ac wedyn install neu meddyllu, ac wedyn yr enw o'r pecyn, sef Python 3 cysylltnod pip, ac wedyn pwyso ar dodiad. Fe byddai hwn yn angen 243 o fegabytau o'r gofod ychwanegol. A ydych chi'n eisiau i barhau? Ydw. Dyna ni. Roedd hynny yn cymryd o deiti 8 neu 10 munud. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn sudo rpt cache policy Python 3 pip, dyna ni. Ac wedyn, os ydyn yn rhedeg y gorchymyn pip namin fersiwn neu tradegaeth, dyna ni. Mae'r hwn yn arddhau, mae'r pip wedi ei mynsefydlwyd ar yr is-gefn-drefn. Wedyn, y cam nesaf yw i mynsefydlwr ar gyfer yr adolygydd ar gyfer y codpaddiad Vim. Ar gyfer hyn mae gyda ni amrywiaeth o diwylliadau, ond yr un sydd dwi'n yn ei defnyddio ar y foment yw yr hwn fan yma gyda'r enw bundle.vim. Mae'r defnyddiwr o'r cadwfa GitHub gyda'r enw bundle.vim, ac wedyn blaen sleis yr enw'r o'r cadwfa sydd yn bundle.vim. Felly, i'w meddyllu union yn yr Vim, mae angen i ni torchi lawr i edrych ar yr cyfarwyddau fan yma. Felly, mae angen i ni i defnyddio gorchymyn Git gyda'r diwylliad clone. Felly, ydy yr Git neu gorchymyn Git wedi ei mynsefydlu union yn yr is-gefn-drefn. Os ydyn yn rhedeg y gorchymyn Git ac wedyn namin version, beth sy'n digwydd. Felly, ydy, mae'r Git wedi ei mynsefydlwyd ar y is-gefn-drefn. Felly, rydyn ni'n gallu copio unwaith eto y gorchymyn fan yma, ond cyn hynny, mae angen rhaid i pwyntio mas. Mae angen i ni i rhedeg yr gorchymyn hwn oddi wrth yr pegell cartref, ac oherwydd mae'r pegell cartref lle mae'r ffeiliau gosodiadau ar gyfer amrywiaeth o feddalwedd union yn y is-gefn-drefn yn bodoli. Os ydyn yn rhedeg y gorchymyn ls i list neu rhestri, ac wedyn namin LA, fel hwn, mae hwn yn arddangos yr ffeiliau sydd yn dechrau gyda'r dot fan yma, sydd y mae nhw'n yr ffeiliau gosodiadau ar gyfer y meddalwedd perthnasol. Felly, os ydyn eisiau i botlio yn uniongyrchol sydd yn ôl i'r pegell cartref, ydyn yn gallu mewnbynnu y gorchymyn XD, ac wedyn pwyso ar dodiad, ac fe fyddai hynny yn ein cymryd ni yn ôl i'r pegell cartref. Felly, i rhedeg y gorchymyn ar gyfer yr bundle, ydyn yn gallu clicio arno fe i'w lido mewn y gorchymyn, ac wedyn i pwyso ar y dodiad, fel hwn. A dyna ni. Ac wedyn, ar ôl hynny, mae angen i ni i osodi i fyny yr ffeil gosodiadau ar gyfer yr pecyn fan yma, ac ar gyfer hyn, ydyn yn gallu
deiblygu neu copio yr holl cod fan yma trwy clicio ar yr eicon fan yma ar gyfer copio neu deiblygu, ac wedyn yn ôl i mewn yn llygaeth cartref, ac yn gallu defnyddio yr Vim i adolygu y ffail, sef gyda'r enw dot, ac wedyn vem ar ec, ar gyfer y run command neu gorchymyn rhedeg, ac wedyn rydyn a gallu leidio mewn yr cymwysiad fan yma, fel hwn. Wedyn, anglyn ar y llinellau oddi wrth yr llinell sydd yn dechrau gyda'r geiriau the following are examples. Maen nhw'n ddim ond enghreifftiau, felly does dim angen i ni i'w defnyddio nhw. Maen nhw'n barhau hyd at y llinell fan yma sydd yn dweud plug-in y center blind slice L9. Felly, rydyn yn gallu defnyddio dwbl dyfynod fel yr arwydd ar gyfer sylwebu mas, fel hwn. Dyna ni. Wedyn, ar ôl hynny, os rydyn yn cymharu beth sydd imiwn yn y ffail, imiwn yn y Vim, gyda'r beth sydd ar y dudalen wefan, yn yr proses neu cyfrwaith o'r gludo mewn imiwn yn y ffail fan yma, mae'n hynny wedi ychwanegol o'r arwydd dwbl dyfynod sydd yn sylwebu mas yr gorchymynion sydd angenrheidiol. Felly, os ydyn nhw'n cymharu dwy cod, felly ydyn nhw'n gallu dileu yr dwbl dyfynod ychwanegol fel hwn. Ac fel hwn hefyd. Ac hefyd y rhain fan yma. Ac fan yma hefyd. Ac wedyn, dwi'n meddwl dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Wedyn, mae angen i ni i achub y ffeil. Ac wedyn, i cymwysio yr gosodadau hyn i mewn yn yr Vim, mae angen i ni i rhedeg yr gorchymyn fan yma i mewn yn y fe. Felly, rydyn nhw'n gallu gadael y ffeil fel hyn, ac unwaith eto yn ei alogor, ac wedyn rydyn nhw'n gallu rhedeg y gorchymyn sydd yn galw plug-in install gyda'r priflithren P ar gyfer plug-in ac gyfer priflithren I ar gyfer install, ac wedyn piso ar y dodiad. A dyna ni, mae'r hwn wedi mynd sefydlu yr bundle.vim. Ac wedyn, os ydyn eisiau i defnyddio rhyw fath o'r gwiriwr ar gyfer yr cystrawyn pan ydyn yn rhaglennu union yn y iaith rhaglennu Python, mae'r hwn ar gael oddi wrth yr GitHub gyda'r enw EL oddi wrth y cyfrif dense cysylltnod analysis, ac felly os ydyn eisiau i mynd sefydlu hwn, mae angen i ni i dilyn yr cyfarwyddiad fan yma. Felly, oherwydd ydyn yn defnyddio y bundle ac hefyd ydyn yn rhedeg i mewn yn yr is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux, mae'n angen i ni i defnyddio yr un fan yma gyda'r enw Vim Packload yn hytrach nac yr un fan yma gyda'r enw Windows Packload, oherwydd dwi'n meddwl mae'r un ar gyfer Windows, yr un sydd yn rhedeg Vim i mewn yn y Windows Go iawn yn hytrach nac i mewn yn is-gefndrefn ar gyfer Linux, ac felly ydyn yn gallu gwirio hynny os ydyn edrych ar yr amcan llwybr i'r lleoliad o'r pecyn. Mae'r hwn dan yr pegell cartref gyda'r
enw.vim, mae'r is-blygell gyda'r enw.vim, ond os ydyn ni edrych ar yr un ar gyfer y Windows, mae'r hyn gyda'r yr enw vim files sydd ddim yr un fel union yn yr is-gefn-drefn wythydedd. Er enghraifft, os ydych chi'n edrych arno fe, os yn restru y cymwysiad, felly mae gyda ni yr un sydd yn galw .vim yn hytrach na vim files. Felly mae angen i ni i defnyddio yr hwn fan yma, ac rydyn gallu gwneud hynny trwy clicio ar eicon fan yma i'w copio neu deiblygu union yn tociad bwrdd neu clipboard, ac wedyn dwi'n mynd i'w pastio nhw union yn yr notepad oherwydd mae'r ddwy linell ac hefyd yn hytrach nac i rhedeg y ddau ohonynt ar un tro. Dwi'n meddwl mae'n well os ydyn rhedeg pob un o'r gorchmyn hyn yn gwahanol yn unigolyn. Felly mae'r hwn yn creu y gellau ar gyfer y llwybr. Fan yma'r .vim, /pack, /gysylltnod plugins, /start, ac wedyn, os yr nawr yn rhedeg y gorchymyn i clonio cadw fa, a dyna ni. Nawr, oherwydd rydyn yn defnyddio y fandl, y cam nesaf yw i copio y llinell fan yma, a wedyn i'w lido mewn yn y ffail .vimrec, fel hwn, i mewn yn y bygall cartref. Felly, dan yr llinell fan yma, yn yr un ffefryddedd neu fformat, fel hwn, ac wedyn i acib y ffail, ac wedyn pwp tro, rydyn yn gwneud hynny, mae angen i ni i ymadael y ffail, ac wedyn ei alagor unwaith eto, ac wedyn i cymwysio adnewydadau. Mae angen i ni i rhedeg y gorchmyn plug-in, install gyda'r prysrhythen P a'r prysrhythen E, ac wedyn pwyso ar y ddodiad, a dyna ni. Nawr mae gyda ni yr dau pecyn union yn yr vim. Ac wedyn, oherwydd ar gyfer yr gwiriad o'r cystrawyn union yn y iaith raglenni Python, os ydyn ni eisiau i gwirio yr cystrawynau, mae angen i ni i defnyddio rhyw fath o'r meddalwedd gyda'r enw lint sydd yn dod oddi wrth yr gar ar gyfer yr planhigyn lle ydyn yn gallu casglu yr llinyn i nyddu neu chwyrlio nhw i fod yn llinell neu llinyn. Felly mae'r hwn y terminoleg yn Saesnig ar gyfer yr dadansoddiad o'r cystrawyn union yn y iaith yn y achos hwn union yn y iaith raglenni Python. Felly ar gyfer hyn, mae angen i ni i defnyddio rhyw fath o'r llint neu llyn nyddu neu llyn nyddwr union yn y Python. Felly ar gyfer hyn, mae gyda ni yr un gyda'r enw pylint. Felly os ydyn yn rhedeg y gorchymyn fan yma gyda'r pip, os ydyn rhedeg y gorchymyn pip, ac wedyn show neu arddangos, ac wedyn pylint, ydy ei wedi ei sefydlyd. Felly mae angen i ateb. Felly yr ateb yw nac ydy. Felly mae angen i ni i'w mynd sefydlu trwy'r rhedeg y gorchymyn pip, ac wedyn install pylint fel hyn. A dyna ni. Nawr, os ydyn ni wrth eto yn alagor yr .vimrec, rydyn yn gallu ychwanegu y gorchymyn ar gyfer yr dadansoddiwr yr cystrawyn Python
i defnyddio gorchymyn hwn, ond yn ytrach nac ar gyfer JavaScript, mae angen i ni i newid hynny i'w Python fel hwn. Mae hwn angen i fod yn Python. Ac wedyn, gyda'r llyfrgell ar gyfer yr becyn, rydyn ni'n defnyddio y pylint fan yma. Wedyn, nawr os rydyn yn ychydig fel ac yn ymadael oedd wrthynt, nawr os yn ni edrych ar yr rhybydd fan yma, mae'n dweud mae angen i cynnwys yr llwybr fan yma i'r llyfrgell ar gyfer gweithredolion i mewn yn yr path sydd yr amgylchiad. Felly dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Dwi'n mynd i adolygu yr ffeil gyda'r enw .bash rec ar gyfer yr run command neu rhedeg gorchymyn, ac wedyn i arffolio gyda'r path, ac wedyn i fod yn yr gleich cartref fan yma, ac wedyn y .local, wedyn blaen llais, ac wedyn bin, ac wedyn llawn gwahanol, ac wedyn dwi'n mynd i ychwanegu yr un dot ar gyfer yr llyfrgell cyfredol, ac wedyn yr llawn atonol uwch eto fel yr gwahanol ar gyfer yr llwybrau i mewn yn yr amgylchiad amrywolyn, ac wedyn eu hunain unwaith eto. Nawr, dwi'n mynd i achub fel hwn, ac wedyn i rhedeg yr gorchymyn source neu tarddiad arno fe i adnewyddu yr cregyn fan yma ar gyfer yr bash. Ac nawr os ydyn yn adleisio yr amrywolyn amgylchiad, sef path, felly dyna ni. Dyma'r llwybr fan yma, lle mae'r gwrthodolion ar gyfer yr Python yn bodoli i mewn yn yr cregyn hwn ar gyfer y defnyddio'r hwn. Ac nawr, os ydyn yn efallai creu rhyw fath o'r codnodiad i mewn yn y iaith Python. Er enghraifft, os ydyn yn creu rhywbeth syml fel ddim ond i allbynnu fel low bead fel hwn. Felly nawr mae'n edrych yn iawn os ydyn ni'n mynd i wneud hynny. Felly yn uniongyrchol mae'n wrthocau, mae gyda ni y gwall fan yma. Felly os ydyn yn gywiro hynny, nawr mae'n dechrau yn ôl i'r w. Nawr os yn ychydig fel hwn ac yn ei rhedeg. Felly mae'n rhedeg heb unrhyw trafethion. Felly nawr mae gyda ni yr gwiriad neu lintydd wedi ei mynd sefydlu i mewn yn yr adolygydd FIM. Dwi'n meddwl y traedfa nesaf yw i mynd sefydlu yr cyflawniad o'r cod neu'r hunain cyflawniad o'r cod. Felly, beth mae'r hwn yn cynnig i ni yw pan ydyn yn mewnbynnu yr algorithmau i mewn yn y codtadiad pan ydyn yn rhaglennu i mewn yn iaith rhaglennu Python. Felly, mae'n gallu arddangos y diwylliad neu y rhestro o'r algorithmau neu gorchmynion ydyn yn gallu defnyddio i mewn yn y codtadiad. Felly, mae gyda ni yr un fan yma sydd yn gyfathas i'w defnyddio i mewn yn adolygydd
ddim neu fai oherwydd fel ydych chi'n gallu gweld trwy'r enw fel yma, sef Jedi cysylltiad ddim. Mae'n yn gydathaswyd yn arbennig ar gyfer yr ddim adolygydd. Felly, i mynd sefydlu hwn, mae angen ni i torri lawr ar wefan fan yma ar gwefan GitHub, ac wedyn i edrych ar rhenadaeth ar gyfer y sefydliad. Oherwydd mae gyda ni yr rheolwr pecyn Vandal wedi ei sefydlu i mewn yn yr rhedeg gorchymyn ar gyfer ddim, sef y dot ddim arig fel, yr un yn gallu dilyn yr cyfarfyddiadau hyn i sefydlu trwy'r ychwanegu y llech hon i mewn yn yr fel ar gyfer yr arig, ac hefyd i clonio yr cadwfar oddi wrth yr cadwfar anghysbell GitHub i'r lleoliad lleol ar y cyfrifiadur lleol. Felly, yn gyntaf, dim mynd i gopio neu ddeblygio y gorchymyn fan yma trwy clicio ar y icon hwn i clonio yr cadwfar ar y cyfrifiadur lleol fel hwn. Ac wedyn mae angen rhaid i mi i bofledio i'r pregell cartref trwy pwyso ar botymdadiad ar ôl y gorchymyn egdi neu i newid yr cyfeiriadaeth neu'r pregell neu i change directory fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu gludo mewn y gorchymyn fel hwn. Ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar botwm dodiad ar ôl sicrhau mae'r cyfrifiadur wedi cysylltu gyda'r rhyngrwyd fel hwn. A dyna ni, ar ôl oddeutu 2 funud, mae'r clonio neu'r elwedd egino neu'r elwedd mewnblannu wedi cwblhau. Felly nawr os dwi'n restru a gwynsiad enghraifft o'r pregell gyda'r enw .vim ac wedyn bundle fel hwn. Felly mae gyda ni pregell ar gyfer y Jedi cysylltiad ddim. Na, dwi'n gallu dychwelyd i'r dudalen wefan ac wedyn i gopio neu deblygio yr llinell fan yma fel hwn. A wedyn ar gyfer hwn mae angen i ni i adolygu yr ffel ddim rec neu yr ffel ar gyfer y rhedeg gorchymyn ar gyfer ddim neu ddim run command. Ac wedyn mae angen rhaid i ni fan yma'r yn isod plugin olaf, sef L, i gludo mewn yr llinell ar gyfer y Jedi ddim. Wedyn, pan ydyn yn ychwanegu y plugin ar gyfer y sefydliad pob tro, pan ydyn yn newid neu adolygu .vim arec, mae angen rhaid i ni yn gyntaf cyn cymwisio plugin newydd yw i achub y ffel, ac wedyn i ymadael gyntaf, ac wedyn mae angen rhaid i ni ar ôl hynny i'w algo. Ac os nad ydyn yn gwneud hynny, neu fydd yr sefydliad yn gweithio. Na, ydyn yn gallu pwyso ar y botwm dianc i dod mewn i'r fodd o'r gorchymyn, ac wedyn ar cymell o'r llawn wahanol ydyn gallu mewnbynnu gorchymyn plugin install gyda'r pridd lythan P ar gyfer plugin, a'r pridd lythan I ar gyfer install, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Ac na, ydyn yn gallu aros ar gyfer y gar gwneud pwynt neu done fan yma, ac mae ei yn arddangos, felly mae'r hwn yn wrthgau. Mae'r pecyn hwn wedi ei sefydlu. Nawr ydyn yn gallu ymadael, ac wedyn ymadael unwaith eto fel hwn. Ac nawr, os yn unwaith eto yn adolygu y main.py fel hwn, nawr os ydyn eisiau enghraifft i ychwanegu rhyw fath o'r llinell neu arall, ydyn gallu enghraifft mewnbynnu clas, ac wedyn test, ac wedyn enghraifft pwynt, ac wedyn nawr mae gyda ni yr holl gwybodaeth neu diwylliadau sydd yn arddangos fel hwn. Na, mae gyda ni yr sereneg ac wedyn values, llawn wahanol object, felly sydd yn wrthgau mae'r
hunain cyflawniad o'r codtadiad wedi ei mynsefydlwyd, sef mae'r pecyn Jedi cysylltod ddim wedi ei mynsefydlwyd. Felly, I wirio yma'r Jedi cysylltod ddim wedi ei mynsefydlwyd, dwi'n gallu gwneud rhywbeth fel mewnfori rhyw fath o pecyn sydd yn pecyn craidd fel meth fel hwn, ac wedyn dwi'n gallu asenio rhyw fath o werth I mewn yn yr amrywolyn fel hwn, enghraifft mae'r rhif 8 wedi ei asenio i'r amrywolyn int 1, ac wedyn dwi'n gallu, enghraifft allbynnu, enghraifft rhyw fath o cryddiad ar rhif hwn, fel enghraifft, os dwi'n pwyso ar y botwm ar tawnod neu dot, mae gyda ni y rhestr sydd yn pnopio allan, ac wedyn dwi'n gallu, enghraifft, dewis rhyw fath o'r ffwythiant fel os dwi'n eisiau yr gwreddyn y sgwâr o'r rhif 8, dwi'n gallu gwneud hyn, lle mae'r enw'r amrywolyn int 1, ac wedyn rydyn gallu awredig a gorchymyn Python 3 main.py, a dyna ni, dyna'r gwreddyn y sgwâr o'r rhif 8, sef 2.82427124 ac yn y blaen. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r amgylchiad datblygiad I mewn yn yr rhanniadaeth o'r WSL neu'r Windows is cefndrefn ar gyfer Linux wedi ei gosodwyd I fyny yn digonol ar gyfer fy dechreuad i'r rhaglenni I mewn yn iaith Python. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am y gwylio. Dwi'n gobeithio ydych yn mwynhau ac yn y dafngrod yn defnyddiol. Peidiwch â anghofio I tanysgrifio ac I hoffi ac I cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.